Good morning, everyone. Morning. Hope you had a pleasant stay and thank you for staying with Nature Wilderness. आपका genuine opinion और feedback will be matter for us. So I request you to give your feedback, sir. हम लोग 2 दिन से यहाँ पर है. लोकेशन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, सर्विस एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और फूड बहुत ही बढ़िया. इतना प्लेजेंट स्टे पिछले 5 साल में मुझे और कहीं नहीं मिला. मजा ही आ गया बिल्कुल. संदीप भाई. बस थैंक यू. Good service. Good service. Thank you so much.